Tallinnas elab üle 83 000 eaka, neist üle 28 000 elab üksinda. Tallinna linn pakub eakatele erinevaid teenuseid ja toetuseid, näiteks soodustingimustel huvitegevust päevakeskustes, häirenuputeenust ja koduteenust. Koduteenuse alla võib kuuluda kütmine, toiduvalmistamine, eluruumi ja riiete korrastamine või muu asjaajamine. Tallinna kesklinnas elav 92-aastane Irene on selle teenuse üle ääretult tänulik. Teate, mina oleks on selle meie kesklinna väga rahul. Ta on väga toredad inimesed esiteks, väga vastutulelikud ja ma ei oska ütelda alati, kui on vaja teenus või midagi, ikka saan abi. Kuna ma ei saa tasakaalu häirete pärast, ma ei saa näiteks prügi ära viia. Siis ta käib, esmaspäev meil on kokkulepe, esmaspäev käib siis mul see sotstöötaja, tema käib siis viib mul ära siis selle alla. Koduteenust osutavad linnaosavalitsuste päevakeskuste koduhooldustöötajad. 8 linnaosa peale on 170,7 ametikohta. Üle Tallinna pakutakse hetkel koduteenust 1631 eakale. Teine kord eakal ei ole ju kedagi, kellega suhelda. Teine kord ongi nii, et meie töötaja on ainuke inimene, kes üldse käib ja kes üldse küsib, kuidas sul läheb ja kas ma saan abiks olla. Et elu on nii näinud, et ümber ringi on lähedased ära kadunud. Seda olulisem on see meie töötaja. Koduteenuse saamiseks tuleb pöörduda elukoha järgse linnaosa valitsuse sotsiaalhoolekande osakonda. Vajaduse tuvastab sotsiaalhoolekande osakonna spetsialist kodukülastusega. Meie koduteenuse juht hindab võimalused ära, et pärast hindamist siis kui inimene saab teenusel, tehakse hoolduslepping ja kõik, mis info on kogunud hooldusjuht, läheb ka lepingusse kirja. Koduteenust pakutakse alates 1992. aastast. Selle teenuse eelarve on käesoleval aastal Tallinna linnas kokku üle 3,5 miljoni euro. Tallinnasse tuleb uus Ameerika Ühendriikide saatkonnahoonete kompleks, mille detailplaneeringu on linn algatanud. Saatkonna hoone kerkib superministeeriumi taha suur Ameerika ja Väike-Ameerika vahelisele endisele Tallinna lastestaadioni alale ning muudab oluliselt ka sealset linnaruumi. Kui varem oli jutt, et seda ala arendatakse pargialana, siis nüüd tuleb sinna hoone ja hoone ümber ka tegelikult ikkagi kinnine ala, mis siis tuleneb lähtuvalt sellest, et Ameerika saatkonna nõuded turvatingimustele on üpris kõrged. Kuigi ala jääb linnarahvale suures osas suletuks, käivad läbirääkimised selles osas, kas superministeeriumi ja uue saatkonna hoone vahel oleks võimalik rajada siiski üks tänav, mis oleks oluline just kohalikele, uue maailma elanikele kõrval asuvasse tuviparki pääsemiseks. Sest isenesest on piirkonnas vähe rohealasid. Me oleme ka öelnud nii linnale kui saatkonnale, et kui vähegi võimalik, et siis me tahaks ikkagi sellist, et linnaruumi sobitumisega arvestataks, oleks võimalikult palju rohelist, sellist õhulisust. Esialgu tõesti oli tekitas sellised vastakaid tundeid, sest väga suur ilus plats, mis oli just elanikele väga mugav kogukonnale seal vaba aega veeta ja kuhu oli ju plaanitud ka väga uvitavaid ja toredaid asju avaliku linnaruumi jaoks, et sellest tuleb nüüd loobuda, aga see on ka juba nii mitu aastat olnud töös see mõte, et nüüd me nüüd vähemalt oleme siis näinud, et mis sinna tulemas on. Kuna tegemist on linnakeskusega, on eesmärk krunt ka võimalikult suures mahus haljastada. Uut haljastust ja läbi planeerimist ootavad ka krundiga piirnevad Suur-Ameerika ja Väike-Ameerika tänavad. Kuna Suur-Ameerika tänav on ka üks neist tänavatest, kuhu perspektiivis hetkel kavandame trammiteed, et siis nagu nii tegelikult selle tänava ruum läbi planeerimisele läheb. Ja kindlasti on selle tänava puhul oluline täiendava kõrghaljastuse lisamine. Ameerika saatkonnahoone kompleks ise saab olema kuni 45 meetrit kõrge, mis on pisut madalam kui kõrval asuv superministeeriumi maja. Sobiva arhitektuuri leidmiseks korraldatakse hoonele ka arhitektuurivõistlus. Täna andsid üle Eesti toimunud seremooniatele raamatukogude aasta eestvedajad teatepulga üle 2023. aastal toimuva liikumisaasta korraldajatele. Kõige suurem võit raamatukogude aastast on see, et raamatukogudest räägitakse üha enam. Võib-olla minu jaoks ta näitas kokkuvõttena, et raamatukogu roll ei ole mitte tõesti raamatute hoidmine, vaid inimeste hoidmine.
et see võrgustik on üks parim avaliku sektori võrgustik, eks ju, mis üle Eesti on. Et ka ise täna väikestes raamatukogudes käies ainuke koht võib-olla, kus inimene kohtub teise inimesega. Kultuuriminister lisas, et tervele vaimule peab olema koduks aga terve keha. Algaval liikumisaastal võiks iga üks just sellest mõttest tõukuvalt enda samme seada ning muuta liikumine iga päeva loomulikuks osaks. Eesti tervise näitaja statistika nii-öelda vähese liikumise osas kui ka näiteks täiskasvanute rasvumises on nagu päris kriitiline. Me peame sellega tegelema, selle alternatiivi pole. Samas neid rõõme, mida liikumises saada, on nagu nii palju, et ma arvan, et siin ongi viimane hetk hakata sest pihta, mitte nagu jutustada. Raamatukogude teema aasta kutsus ellu Kultuuriministeerium ja seda korraldas koostöös 870 raamatukoguga Eesti Rahvusraamatukogu. Raamatukogude aastat on hästi hea kokku võttagi sellega, et inimeste arusaamine sellest, mis on raamatukogu, ma usun, natukene muutus selles suunas, kuhu me soovisime, et ta muutuks ja kuhu ka raamatukogud ise tahavad areneda, olla rohkem inimestele lähemal, olla neid ühendav, olla selline kogukonnakeskus. Tallinnas sadas esmaspäeval maha märkimisväärne kogus lund, kus hanged ulatusid kohati 70 sentimeetri kõrgusteks. Tuisule avatud kohtades isegi meetri kõrgusteks. Lumekoristus jätkub täna ja homme. Linnas hooldavad teid 200 lumesahka ja traktorit. Tööd toimuvad ööpäevaringselt. Raskemad liikumistingimused on suurte lumekoguste tõttu kvartali sisestel teedel, mille sõidetavuse taastamiseks alustatakse ka lume väljavedamisega. Täna olid lumme kinni jäänud autojuhtidel abiks ka mupo töötajad. Linnapuhastusteenuse pakkujad lubavad, et lähiajal lükatakse lumast vabaks ka majade vahelised teed. Kuid autojuhtidel palutakse järgida ajutist parkimis- ja liikluskorraldust ja vajadusel oma auto ümber parkida. Ühistransport töötab tavapärase graafikuga. Tallinn saatis kohalikele korteriühistutele riskiankeedid, mille eesmärgiks oli kriisi valmisoleku taset hinnata. Tänaseks on vastamine lõppenud ning teada ka tulemused. Kokku esitas oma ankeedid üle 700 ühistu 6000-st. Teatud olukordades on juba väga head tulemused, et näiteks korteriühistud on mõelnud, et oleks olemas erinevates kohtades võtmed, et kui on vaja minna näiteks soojussõlme, et kus need võtmed ikkagi asuvad, et ka elanikud vajadusel saaksid, et võib-olla korteriühistu juht ei ole sellel hetkel olemas. Või siis on mõeldud selle peale, et kuidas saaksid operatiiv tehnika sõidukid majale lähedale. Kriisi korral on väga oluline, et kogu korteriühistul oleks plaan tegutsemiseks elutähtsate teenuste katkemise korral. Selleks peavad olemas olema ka kõigi majaelanike kontaktid, et inimesi hädakorral teavitada. Meie korteriühistu on suhteliselt väike 10 korteriga. Et seetõttu me teame kõiki majaelanike, kes meil majas on. Et eks me kõige suurem probleem võib-olla, kui elektrikatkestus tuleb, et meil generaatorit ei ole, aga kuna on Tallinna tüüpi maja, siis enamusel on korterites puitküte. Kuigi korteriühistu peaks hoidma keldrid puhtad ja olema ka majaelanike teavitaja, peab siiski iga inimene ka ise valmis olema. Selleks tuleb kodus hoida toidu- ja joogivarusid, patareidega sidevahendeid ning kui kütet juba üle 72 tunni pole, tuleks mõelda alternatiivsetele kohtadele. Kellel on võimalik elanikest lahkuda, minna parema pinna peale, kus neid probleeme ei ole, et on näiteks suvekodu, on tuttavad maal, kus on olemas vesi, kus on olemas toit, et siis kindlasti sinna minna. Aga abivaja, et kindlasti ka korteriühistu juhi selline suur meie selline ootus on ka, et just need abivajajad, kes sellel hetkel abi vajavad, et see info oleks olemas korteriühistu juhil ja me saame siis seda näiteks operatiiv sündmuse juhtidele anda. Kuna Tallinnas tihti elutähtsate teenuste katkemisi pole juhtunud, siis ei oska inimesed ka seda olukorda karta. Paraku näitas ka eilne lumetorm, et elektrikatkestusi võib ette tulla ka pealinnas. Korteriühistutele soovitakse järgmise sammuna välja anda kriisis käitumise juhend. Tallinna keskraamatukogus saab lugemist harjutada koos lugemiskoertega. Tegemist on rahulike ja sõbralike loomadega, kes hea meelega kuulavad, kuidas neile raamatuid ette loetakse. Selle teenuse eesmärgiks on see, et laps saaks lugemist harjutada ilma, et tema lugemisoskusele hinnangut antakse. Oluline on saavutada julgus ja huvi raamatute vastu.
iga laps, kui nad tulevad pärast seda lugemist, nad on nii õnnelikud, nad on nii rahul olevad ja tundub, et neile raamatud ka meeldivad, et kui alguses ongi niimoodi, et natukene pelglik omad raamatute suhtes, siis just pärast seda koerale ette lugemist silmad säravad, raamat on käes ja tahavad neid ka laenata. Kristina on programmis juba 4 aastat osalenud. Tüdruku ema sõnul on just tänu koertele tütre lugemisoskus väga heaks muutunud. Sellest oligi talle tegelikult väga palju abi, sest et ta tuligi nagu see koerandis talle julgust nagu üldse see raamat kätte võtta, sest ta kartis nagu üldse nagu tähti kokku veerida. Ta kartis väga, et keegi parandab teda, kuna kõik need A-d ja E-d läksid sassi, T-d ja B-d ja L-d ja T-d ja kus on lause algus ja lõpp. Ja siis see koer nagu ei kritiseeri, kõik on selline pinge vaba nagu tema jaoks. Üldse see raamatu huvi tekis sellest. Lugemiskoera seantsidel on kaasas ka koera juht, kes kogu protsessil silma peal hoiab. Esimese ülesandena harjutatakse kõva häälega rääkima ja ette lugema. Seejärel tuleb soravus ning hooaja lõpuks loeb iga laps kindlasti juba enesekindlamalt. See kinnistamine on just oluline ja koera faktor, et pärast saab näiteks trikke teha või et üldse sa tuled koeraga, kui sul omal kodus ei ole, siis mõned lapsed tulevad lihtsalt koera pärast. See on nii vahva. Sellesse programmi saavad kõik soovijad, kes siis on kiired reageerijad, sest need ajad lähevad tavaliselt väga kiiresti täis. Miks need lugemisprogrammid toimuvad raamatukogudes? Et lapsed harjuksid olema raamatute keskel ja et see oleks meeldiv ja positiivne. Ja meie hinnangul see on ka õnnestunud. Lugemiskoerte programmid toimuvad sel hooajal Tallinna Keskraamatukogus, Pääsküla raamatukogus, Nurmenuku, Pirita ja Männiku raamatukogus. Kel tekis huvi, siis leiab täpsemat infot Lugemiskoerad Eestis Facebooki lehelt, Eesti abi- ja teraapiakoerad ühingu Facebooki lehelt või Tallinna Keskraamatukogu kodulehelt.